lah hubungan kula kali ini ku nopo abah itu tiap hari mersani youtube -nya panjenengan sampai-sampai ketika diganti channel ganti youtube nya Gus Bahak beliau bilang ojo lah kaya Gus aku wis iso lah kaya Gus Bahak aku wis iso lah <laughs> la, kaya Gus Miftah aku iso. La, <laughs> Mbah meresani YouTube saya. Satu ketika Mbah Tim itu sakit, sudah 13 hari sampai di Suwani Caimin masih dalam kamarnya beliau. Sampai hari ke-13 beliau belum sembuh. Ketika beliau meresani YouTube saya, bunyai dawuh ke Gus Alam. Mbok telepon no Gus Miftah. Kon tindak so pengerti jadi obati bapak. Gus alam WA saya, Gus kulo alamudin, sanging kendal nopo parang telepon, akhirnya saya telepon. Wonten Dawo Gus, Gus Alam nangis. Lu, kok jenengan nangis wonten nopo? Ibu Dawo, abah niku pun sakit 13 hari. Boten kersoteng rumah sakit, nggak mau diinfus, nggak makan, nggak minum sama sekali. Badannya panas 40 derajat. Mbok jenengan tindak meriki, siapa tahu jadi obat untuk abah. Lu, lah hubungan kula kali ini nopo. Abah itu tiap hari meresani youtube panjenengan. Sampai-sampai ketika diganti channel, ganti YouTube-nya Gus Baha, beliau bilang, "Ojo." Lah kaya Gus Baha, aku wis iso. Lah <laughs> kaya Gus Baha, aku wis iso. Lah kaya Gus Miftah aku ora iso. <laughs> Sangel kaya <laughs> ini. Akhirnya tanpa pikir panjang Gus Yusuf, saya telepon teman-teman patwal ayo mangkat ke kendal soan batin akhirnya saya soan ke sana beliau di kamar diaturi sama Gus Alam bah Gus Miftah badai soan Miftah sopo Miftah YouTube <tik> yang sudah 13 hari beliau di dalam kamar akhirnya keresoh Mios keluar dari kamar duduk di ruang tamu nunggu kedatangan saya saya sampai sana beliau dipegangi empat orang lebih semuanya minta dipijit dari pundak kaki tangan begitu saya sungguh saya nangis Gus panasnya Subhanallah panas betul badan beliau saya pijit beliau nangis air mata saya ketika menjelang maghrib pas saya puasa Dawud Ibu Dawud Gus Miftah ibu korin oh enggak ibu akhirnya saya buka puasa saya matur saya mau buka puasa syaratnya setunggal abah dim kedah dahar kalau abah dim minimal ngunjuk saya akan buka puasa akhirnya mbah dim ngentikan nopo aku pengen ngombe banyu degan kaya Gus Miftah <laughs> sekarang kiai-kiai kalau pengajian semuanya mintanya degan. Niku wasilai Gus Miftah gitu. <laughs> Akhirnya Mbak Dia muncul, saya makan, Mbak Dia muncul. Maghrib, saya sholat maghrib di kamar beliau. Begitu jam 7 saya keluar, saya pegangi kembali, beliau mijitin sama teman-teman yang lain. Subhanallah, berangsur turun, Gus. Dari 40 panasnya menjadi 37. Adem. Akhirnya beliau kersa dahar es buah setengah delapan sembuh mulai beliau cerita tentang ngajinya beliau kepada Mbah Fadoli Senori ngaji kitab Ihya merangkai satu kalimat ke kalimat berikutnya itu lebih dari 10 menit jadi beliau ngantikan begini zaman aku biar ngaji gini Mbah Fadoli bu. itu ngulangi sampai lebih dari 10 kali beliau mencoba merangkai kembali kalimat-kalimat di dalam pikiran beliau jam 8 sembuh total saya akhirnya pamit Simbah sampun mari